Tamo hwnkhe watwi phai tongo, mar kheno watwi, watwi aswk kok bujiya. Tabuk Dara Jacob Debbarma kok salaimani norok khwnai naidi tamo hinwi salaikha obono. Just content creator si, thik da? Borok video khlaio, lukuni bwskango rwo, video khlaio, lukuni bwskango khlaio. Borok logi tongo, video khlaio rwo. Umswk si borokni tei kunu ya, ani mote nohormung khe kunu ya, borok logi ri tongkha, okui tongkha. Acha. Hwnkhe tabuk nwng sao, rang puisani hisab riya, buma basai sanani muchungjak tongkha hinwi. Tangwi borok le rang riya wngba nongno? Obono ta, obono ta. Ang amono borokno mwtai. Tiprasani guardian rok hinwi bo swnam khilai khe bwle, a kokno bo ang sakha bwle. Be aguri hai amo norokni family matter amo ang tei kunu sanani. Omo hai phe chwng omo swkang no phaijak, 10-12 bosor swkang no chwng khlai phaijak. Bujikha da? Tei lukuni bwskango kabui phunuknani, hai phunuknani, irai sirai amo hai chini niti o kwrwi. Amo o ebrem mwchangya. Tini norok complain khlai horo. Norokni a complain no norokno uansugwi yapri sedi. Ang sanani muchungya. Ang o swkangni simingno ang mokol gwdalya wngwi ang sai rwphaikha. Ang sai mano. Bwskango bomo hai wngnai wngya ang joto sai twlang. Obono ta sir, obono ta sir, obono sir. Ha? Ang abono, abono sir. Are thana ang bo waisa waisa uansukjago. Omo bo film shooting khaima hai tongthok laima hai si ble rogino twi lai. Ha? Rogino twi, rogino twi shooting khlai laima hai khe tong lai blasa. Tabuk chwng oro media kok tisa kaham kaham khe chwngno chaya. Abo chwng sana bo muchungya. Tabuk nwng je sao norok kuno rang hisab maya nukhung borokno rang rwjakya, bo nukhung le borok saklai rwo, oso oso rang chubakha, nukhungni borokni thani mano rang yapharo. Ha, joto luku. Ba bui baksa thangwi yachaknai rokbo nukhungni borokni thani yachagwi rio, hinkhe nukhungni borokno joto kisa handle khlaio. Norokni hai khe khlaijakha. Omo hai khlaijak sir, borok mani joto nai tongkha, borok baisok mo kunu hisab se phunukya. Bwswk rang tongkho, bwswk baikha, tamo amo kunu hisab kwrwi. Phunukya, phunukya sir, phunukya. Hai si maya, dara ni je khotong sai maya, logi o tongwi si. Je norok buma buphang ni norok si joto handle khlainani nango, borok tamo bagwi handle khlai tongma. Obono to sir, obono to sir. Borok to, tei kaisa kok. Borok to lukurok to, borok to phai omtwi hai khai tong, bong to chwng to daityo to sab sajakya, hai diba sir? Khwnadi, borok to ani mote hwnkhe nijini QR code account no rang yachaknani kuno kuch kwrwi. Haiphano borok yachakha amo sanani, amo ani thani ya lukurok jehetu bono chubakha kha. Lukurok bo borokno mwtai bo swnam khilaikha ble. Borokno mwtai. Tiprasani guardian rok hinwi bo swnam khilaikha ble, a kokno bo ang sakha ble. Je abo khe amo norokni family matter amo ang tei kunu. Guys, norok khwnai mankha na Tonkhor TV ni Jacob Debbarma tamo hinwi sa khwna kana norok.